Selamat pagi kawan-kawan, selamat berhari Sabtu. Hari ini cuaca dia ada sejuk sikit kawan-kawan. Macam mau hujan ini, saya rasa-rasa. Jadi dia ada dingin sikit lah pada pagi-pagi ini. Okey kawan-kawan, berjumpa lagi kita di channel Ayun Farm. Terima kasih kerana sudi menonton. Bagi mereka yang baru mengunjungi channel ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Pagi hari ini yang indah ini, saya akan membuat sedikit tutorial lah berkaitan dengan tanaman juga. Ada juga permintaan daripada kawan-kawan di luar sana yang mahu saya membuat tutorial berkaitan dengan cara mencangkuk. Jadi hari ini saya akan membuat sedikit tutorial lah, seringkas-ringkasnya untuk cara menyangkuk ini ataupun kaedah tu. Jadi sebelum itu, mari kita cari bahan-bahan dia dulu kawan-kawan, jangan kasih lama. Mari, mari. Pertama yang perlu ada adalah sabut kelapa. Sabut kelapa adalah seperti ini. Kalau kita perhatikan, sabut kelapa ini juga kebanyakan orang panggil dia kokopit bah ini. Dia kena panggil kokopit. Jadi senang sikit kita mau cari ini. Sebab kebanyakan kedai-kedai yang menjual peralatan pertanian ada juga menjual kokopit ni lah. Kokopit ini sangat penting sebab dia boleh menakung air dalam jangka masa yang panjang bah ini. Sebab itulah kita perlu guna kokopit. Jadi kalau kita guna gumpalan tanah pun boleh juga, ada juga yang menggunakan gumpalan tanah. Tetapi keberkesanan dia itu kurang sikit lah kawan-kawan. Sebab bila kita gunakan gumpalan tanah kan, dia cepat kering bah. Terutamanya kena matahari lah. Jadi kadang-kadang kita punya cangkukan itu tidak menjadi sebab dia sudah menjadi kering, tiada air sudah. Jadi lebih bagus kita guna kokopit lah. Lagi selamat kawan-kawan. Bahan yang kedua adalah air. Untuk kita kasih basah ini kokopit lah. Bahan ketiga adalah besin macam ini untuk kita menyimpan kokopit. Kita siram air selepas itulah. Bahan seterusnya adalah pisau untuk memotong nantilah ranting yang perlu kita potong dan kikis. Seterusnya adalah tali untuk kita ikatlah. Bahan seterusnya adalah yang ini kawan-kawan, serbuk penggalak akar. Mahal juga ni kawan-kawan, puluhan ringgit juga, tapi saya lupa sudah bah dia punya harga, lama sudah saya beli bah ini. Tapi jangan kamu risau, tidak perlu pakai ini pun tidak masalah juga ini. Kita boleh ganti dengan kaedah lain. Kalau saya, selalu saya gunakan kaedah, saya guna pakai ini bawang merah lah. Bawang merah ini ada hormon auksin. Auksin ini adalah, dia menggalakkan pertumbuhan akar yang ada di dalam bawang ini, kawan-kawan. Jadi, kalau saya, saya gunakan ini saja, ada jimat sedikit lah. Lagipun dia punya kesan, bawang dengan yang ini, dia punya kesan sama saja itu, kawan-kawan. Jadi, lebih bagus kita guna bawang saja berbanding dengan yang kita membeli yang mahal-mahal beginilah. Kalau ada kemampuan, tidak masalah jugalah. Tapi kalau di kampung-kampung, susah untuk mendapatkan yang ini, guna pakai bawang merah sajalah, kawan-kawan, nah. Bahan yang terakhir adalah yang inilah, plastik, tempat kita menyimpan kokopit nantilah. Okey, kawan-kawan, selepas itu kita simpan kokopit kita yang tadi kita simpan di dalam besin ini yang kita sediakan. Kita tuang dah air, kawan-kawan. Jangan terlampau banyak air lah. Cukuplah dia lembab saja, kawan-kawan. Sikit-sikit saja air, sebab ini kokopit dia sudah ada air sedia bah ini. Cuma kita perlu menambahkan sedikit saja. Lebih kurang macam ini sudah, kawan-kawan. Boleh sudah ini. Boleh sudah, kawan-kawan, kalau sudah begini. Okey, langkah seterusnya kita ambil plastik kita tadi, kita kasih masuk dia di dalam, kawan-kawan. Cara ini saya punya cara sendiri. Jadi kalau kawan-kawan semua mau mencuba dengan kaedah saya, boleh juga. Sebab kalau kaedah macam ni kan senang bah. Untuk saiz dia ini, kawan-kawan, dari kita saja. Kalau pokok dia itu kecil, kita gunakan lebih kecil daripada ini. Kalau pokok dia besar, kita memerlukan dia punya saiz ada besar sikit lah. Jadi kalau saya, dia kecil kah, dia besar kah, dia punya kebesaran itu kan, saya lebih suka dia lebih besar lah, sebab dia lebih selamat. Biarpun kita lama mengambil dia, selepas dia tumbuh, kita cantas dia untuk dipindahkan di ladang ataupun di polybag pun tidak masalah, sebab dia punya media ini besar kan. Jadi kawan-kawan, lepas tu kita ikat dia. Kita ikat dia macam ini saja, kawan-kawan. Kita ikat dia saja begini. Okey, siap sudah, kawan-kawan. Kita tinggal pigi pokok dia lagi, kita cangkok lah. Ini adalah yang kita akan cangkok, kawan-kawan. Kita akan buat, kita kelar dia macam ini. Okey, lepas tu kita buka kulit dia ini, kawan-kawan. Okey, selepas kita buka, kita kikis dia, kawan-kawan, yang licin ini. Yang licin ini dia dinamakan kambium. Kita mesti kikis dia ini, kawan-kawan, supaya penghantaran makanan oleh pokok ini kepada ranting ini terus terputus. Dengan erti kata lain, kita memutuskan hubungan pokok ini dengan ranting yang kita mau cangkok ini. Kita mesti kikis dia, kawan-kawan. Okey, kawan-kawan, beginilah keadaan dia ini selepas kita kikis dia. Dan selepas ini kita biarkan dia dalam 1 ataupun 2 jam sehingga dia betul-betul kering lah. Tapi kebiasaan kalau saya, hari ini saya kikis, besok dia baru saya cangkok lah. Tapi kali ini saya kasih biar dia kering dulu untuk tutorial saya ini. Saya kasih kering dulu, lepas tu baru saya cangkok lah. Untuk tutorial ini sajalah. Tapi lagi bagus kalau kita menyangkuk ni kan, kita kasih biar dia dalam 1 hari lah. Lagi dia selamat. Okey, selepas tu kawan-kawan, bawang kita tadi kita simpan di sini. Kita biarkan dia begitu untuk menggalakkan dia punya akar lah, kawan-kawan. Sementara dia menunggu untuk kering, biarlah dia kering bersama-sama dengan bawang ini, kawan-kawan. Untuk meletakkan dia, kawan-kawan, kita mesti simpan dia di sini, bukan di sini ya. Sebab di sini dia tidak berfungsi, di sini dia punya akar tu akan tumbuh lah. Jadi kita akan letak di sini. Biarkan dia kering dulu, kawan-kawan. Okey, kawan-kawan, macam kering sudah. Jadi, langkah seterusnya adalah kita punya kokopit tadi. Cara dia di sini kita mencangkok adalah kita belah begini saja, kawan-kawan. Kita belah dia begini. Dia begini, kawan-kawan. Dia akan jadi begini. Lepas tu, yang ini kita kasih melekat dia begini saja, kawan-kawan. Kita kasih begini dia saja, kawan-kawan. Kita kasih melekat dia begitu saja. Lepas tu kita ikat. Cara mengikat dia ini, kawan-kawan, kita ikat dulu di bahagian tengah. Lepas tu baru kita ikat di bahagian lain lah, supaya dia center. Kita kasih begini saja, kawan-kawan. Bila kita ikat, kawan-kawan, pastikan dia fit. Sekiranya dia tidak fit ini, kawan-kawan, cangkok ini tidak akan berjaya lah. Untuk mengetahui dia fit ataupun tidak, kita goyang-goyangkan dia begini, sahabat. Kalau dia tidak berpusing sudah, berarti dia fit sudah. Kalau begini dia okey sudah ini, kawan-kawan. Dia fit sudah ini. Sekarang kita tinggal menunggu dia, anu lah, dia mengeluarkan dia punya akar dan kita boleh pindah pigi ladang ataupun polybag lah selepas ini. Kita perhatikan saja, kawan-kawan. Sekiranya akar dia sudah tumbuh, dia akan kelihatan di sini lah. Lepas tu kita boleh pindah sudah lah lepas tu. Okey, setakat itu saja, kawan-kawan. Semoga bermanfaat lah. Selamat mencuba, kawan-kawan. Okey, kawan-kawan, tutorial saya kali ini sudah siap. Jadi, semoga bermanfaatlah kepada rakan-rakan semua. Jadi, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua kawan-kawan sebab sudi menonton video dari Ayun Farm. Terima kasih, guys. Terima kasih dan terima kasih, guys.